Na keujadian, aneuk daripada cot Rasulullah, Zainal Abidin. Gobnyan bak saboh uroe iteunak lé ureuëng, hana mupeue salah, iteunak lé ureuëng kok brat. Aléh peue masalah lé ureuëng nyan ikheun beurang-beurang keupeue keu aneuk Saidina Husein, keu aneuk Saidina Hasan. Dum peue ikheun keu gobnyan. Nyang hana-hana, hana jak turi tucoe-tucoe Rasulullah lé awak nyang ka meuiblih. Lé ureuëng nyang ka keunong peunyakét taeut, lé ureuëng nyang ka beunci keupada Allah, nyang beunci keu Rasulullah, tucoe Nabi nyan diteunak meuasab. Hana geubalah-balah. Lé Syekh Zainal Abidin geudeungoe mantong tahe geuh. Geupike peue bahasa. Ibeudôh dong itumpang keu ié nyang teusét lidah hai teunak. Ikan nyang blek-blek man beuta geudeungoe. Peue bahasa, pane bahasa nyang bahasa manusia planet pat. Pat tinggai manusia nyan. Dudoe ikheun treuk, geukheun lé aneuk gobnyan. Ha? Ha, kheun lé aneuk gobnyan. Ha. Hai ayah, nyan ureuëng nyan ikheun keu droen ka bunoe ka. Iteunak droen beurang-beurang kapeue lé teutuek lidah hai. Pakon hana neubalah, nan teupeu geujaweueb. Lôn nyoe aneuk Siti Fatimah. Ayah lôn Saidina Ali. Nek lôn Rasulullah. Kon hana lôn balah, hana kutuoh balah. Pakon hana tuoh balah? Mak lôn, yah lôn, nek lôn hana geupeurunoe cara kheun keu gob nyang ka jeuet hana kutuoh. Maka cukôp mangat geujaweueb. Nyan tanyoe geupeupeue teuseubutôi jih. Tapi meunyoe teukeudi iteunak geutanyoe lé ureuëng, iteunak ma geutanyoe trok bak nek bijéh-bijéh tapeuhabéh. Pakon na geupeurunoe lé ma teuh cara teumeunak. Awai geupeurunoe nyan ngon geupeurunoe Quran. Awai geupeurunoe lét ma ureuëng ngon takheun la ilaha illallah. Pajan tapeurunoe? Hai abu jih geuteunak geutanyoe, tabeudôh geutanyoe mam tateunak teurabu jih. Ikeue jih, mana tahu kan jeuet keuroi? Geuseuôt di gobnyan, "Hai aneuk meutuwah, kon hana kujaweueb, kon hana kubalah." Pakon hana neubalah? Hana kutuoh balah, kiban cara takheun. Hai neukheun ju lagée jih kheun, han kujeuet kheun ilôn hana geupeurunoe lé ma ku. Nyan ban teungku suci lidah ureuëng nyan, geujaga lé Allah. Geuyue saba tanyoe. Na ureuëng ikheun keu geutanyoe barang kapeue hana payah tabalah. Dan bék tapeudesya ureuëng nyang kheun keu geutanyoe. Tapeumeu'ah, talapor bak Allah. Ha, na geupeurunoe tanyoe, ha, lé aneuk murid, soe nan geuh? Aneuk murid daripada Sufyan Tsuri. Meunyoe teukeudi na ureuëng ikheun keu gata barang kapeue, meunyoe na ureuëng meuiman ipeugah keu gata macam-macam, nyan bék panik. Bék gabuek. Na ureuëng ipeugah keudroe keu pulan, pulin, meunoe, meudeh, seudangkan até tatimang-timang lé geutanyoe, ata nyan hana tanyoe. Hana tanyoe lagée jih peugah. Lagée ipeugah lé hamba nyan hana tapeubuet. Nyan peue tajak peutupat haba, tajak jak u rumoh jih, tajak hôi, tajak peugah. Kon, peue cit. Kalau ada orang menuduh kamu padahal kamu tidak mengerjakan, maka tugasmu lapor semua itu pada Allah. Lapor bak Allah. Kiban cara talapor? Kon tayue peutamong jih lam nuraka. Hai teuh tapeugah lapor nyang mangat that. Gem phom droe taju. Hai ka ipeugah that hana-hana, na droe ngon Tuhan. Uroe kiamat teungoh geusidang lé Allah Taala. Nyan salah. Nyang beutôi bagi geuyue peugah, "Ya Allah, meunyoe beutôi lôn nyoe lagée jih peugah, lôn nyoe salah, ya Allah. Tapi lôn hana kutupat pat salah. Meunyoe beutôi jih lôn nyoe salah, beutôi jih salah lôn, ya Allah, lagée nyang na lam iéleumé Droeneuh, lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah, neupeumeuáh lôn kareuna ka lôn peubuet salah, walaupun hana lôn tupat, neupeumeuáh desya lôn, ya Allah, neutamah keubaikan keu jih. Ék nyoe meunan. Ék na cuba. Ha? Han. Teu na beuet, ha? Hai tabeuet-beuet ju ilée tangga akai dengan meunan. Ha. Nyang peuraturan droe meunan. Dan seubalek jih, ya Allah, meunyoe teukeudi nyang jih peugah nyan salah, nyang beutôi lôn. Ilôn hana lôn tupat pat salah, hana lôn tupat pat beutôi. Tapi hamba daripada hamba Droeneuh keu lôn, lôn pulan-pulan, pulen-pulen, ya Allah, nyan Allah Taala tapeugah. Meunyoe salah jih, beutôi lôn, neutamah keubaikan keu lôn, neupeuamphon desya jih. Ék tatem dia meunan. Meutamah lom hai kah? Nyoe keuh nyoe nyang geupeurunoe geutanyoe. Meunan keuh cara udeb nyang paleng seulamat. Nyan meunan cara udeb nyang paleng lé geutanyoe aman. Sampoe pajan tameurunoe iéleumé nyoe, sampoe taturi teuntang Allah ngon atoran Allah. Sampoe taturi lé geutanyoe teuntang huköm Allah, insya Allah Taala akan geujok keu geutanyoe lé Allah martabat nyang tinggi. Bék lalée-lalée teuk. Nyan, seukira-kira jangan engkau lalai, bék lupa. Keundaraan geutanyoe, tanyoe butuh keundaraan meunuju akhirat. Apa keundaraan nyang geutanyoe butuhkan? Adalah himmah. Peue himmah? Cita-cita trok sampoe lam syeuruga. Meunyoe gohlom trok hana dong. Man pada teupeue droe teuka trok, nyoe teungoh tajak. Bék dong-dong. Hana ijak gob nyoe teutap jak. Han ék tajak ta-eu, han ék ta-eu. Piôh hana. Riwang untuk u rumoh hana riwang. Pat nyang hék kon dong. Jak ubé até, seulama ék taplueng-plueng. Watée ka han ék taplueng ka hék tajak bacut-bacut. Watée ka han ék tajak ngon tapak geuyue jak ngon teuôt. Watée han ék tajak ngon teuôt geuyue eu. Artinya sampoe ngon sakét maté geutanyoe payah tauseuha tanyoe. Payah tauseuha sampoe trok bak ridha Allah. Allah Taala akan ada nilai sendiri. Seuumu jeuet lam donya nyoe bék tadong-dong, bék peugah-peugah hék, bék peugah-peugah han ék lé, bék peugah nyoe, bék peugah jih, supaya ngat geujok lé Allah Taala lagée nyang geupeugah dalam Al-Quran. Ék na teuma hék nyang hana puléh hék? Ék na hék nyang hana piôh-piôh? Hana. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Beurangkasoe mantong nyang dimubiet dimeuabéh untuk diseutôt pat ridha lôn, diseutôt teuntang makrifat lôn, ijak mita teuntang makrifat lôn, ijak mita teuntang hidayah lôn, ijak mita teuntang ridha lôn. Lanahdiyannahum subulana. Teunang mantong kah manusia. Jalan ka lheueh lôn peugét, tinggai kajak tok. Óh watée hana meurumpok, bék kadong. Dan beuna kompas, meunyo hana lagée ureuëng jak u laôt, rhot u India. Hana tawak cok teuk. Rhot lam nuraka. Beuna kompas udeb, seumayang bék tinggai. Tapeubuet ibadat beusunggoh-sunggoh, beulillahi ta'ala, bék peugah-peugah han ék. Jak aju bacut-bacut meurumpok, pat meurumpok ata nyan. Kon inoe lam donya nyoe meurumpok, tem meuninggai teuk. Cit ka meuninggai nyan barô geubalah lé Allah Taala lagée nyang ka geumeujanji. Nyan meunan. Hai syedara meutuwah. Ha, udeb lam donya nyoe tameupeuingat-peuingat. Allah Taala neupeugah, "Siapa saja yang menjalani jalan Kami secara bersungguh-sungguh," artinya berusaha sekuat tenaga untuk mempertahankan iman dan agama yang telah Kami aturkan, artinya ketentuan kehidupan, niscaya Kami tunjukkan akan mereka itu jalan yang menyampaikan kepada pengenalan tentang Kami, artinya agama Allah, dan Allah Taala akan geupeuturi bak geutanyoe teuntang makrifat. Peue makrifat? Mengenal kepribadian geutanyoe, kepribadian geutanyoe akan sangat mengenal tentang Allah, yaitu dapat martabat yang tinggi, yakni makam para nabi, makam yang mulia, makam para anbiya-anbiya, makam para aulia-aulia yang arif billah dan lagi siang dan malam tidak ada perbuatan yang dapat menegahkan datangnya dia. إن الله وملائكته يصلون على